Om Swastiastu. Semeton titiang sareng sami ring dija ja pada magenah sané banget wangiang titiang. Ring rahina becik lan suci puniki, rahina Buda Kliwon wuku Dungulan, kabaosang rahina Galungan. Makasami krama Hinduné ring jagat Bali tingetin Sang Hyang Darma sané prasida ngasorang utawi nganutin agem-ageman tur tata susila maagama. Inggih punika taler ring rahina puniki, rahina suci Galungan puniki, kramané sami ngaturang parama suksema antuk sami sané sampun kapicayang olih Ida Hyang Pramakawi salami maurip ring jagaté puniki. Nénten dados kalaliang napi sané sampun kapicayang punika patut kapikelingin. Inggih, semeton, mangda rahina suci Galungan puniki prasida dados unteng geguat. Geguat ritatkala iraga sareng sami krama Hinduné sami ngamargiang swadarma lan swagina ritatkala maurip ring jagaté. Inggih, taler titiang ngaturang rahajeng ngamargiang rahina suci lan nyanggrayang. Miwah titiang ngaturang rahajeng ngamargiang rahina suci Galungan lan nyanggra rahina suci Kuningan sané jagi rauh. Dumugi jagat lan sadagingnyané prasida ngamanggihin karahayuan lan karahajengan. Om Santi, Santi, Santi. Om.